Sí, sí, de 2019. Ah, no es tan viejo. No, Sí, 2000 algo. 2025, ¿cuándo lo compramos? 2021 no sé qué. Más nuevo que los días. ¿Eh? Más nuevo que los otros días. Claro. 2021, 22 lo compré. Ahora lo nuevo. Qué boludo. No, parece que es una porquería. Dice que están buscando mucho los viejos. Chao. Hijo. Che, y la llave esa. No vio nada. Abrió él. ¿Se fue a la mierda? ¿Eh? ¿Se fue? Sí, lo cerraba, no se cerró y... No, quedó arrimado nomás,